Karbi ang long Autonomous Council along CM kemantang apai penangan apai dotang lo bonta nonason Karbi ang long alo tok lang kacharli ove kimi atum aphan kerapen kedang lok rada kidu kisung ahut kerap dun CM Dr. Tuliram rong hang ason thot kelang bangki non pu anta avelang Karbi ang Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang alang likai kiamat Karbi ang long alo tok lang ahin RD kipi CM pulote Karbi ang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang anchot lang. Bang solam laki nilitum news ahin penle kaning jepon alam thi lapukali. Bontame bang solam thi laki Assam University Difu Campus Students Union ahin pen kaning jepon alam thi. Ahok kedam tang arkoi ni pai ingkora ke thomarni Assam University Difu Campus along Assam University Difu Campus Students Union atum ahin pen Karbi ang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang apan kachuro pajirpon labangso kachuro pon ahut Assam University Difu Campus Students Union akongchun bang songsar Ronghang kaning jepon atengki non hedjong Assam University Silchar Board angkang along bang suri hini sose Lo Charlie atum aphan kerap ke pajirpon bang sohut inut pen suri hini le pidun setame kado kave lak klikep sose atangka rap tunlo bang so atangka kerap dun lake alang li ningkeme ove kimi lo ke Charlie atum ansose paprang dun nang jipu alang li kamatha e pen joksi lapuson alang li ningkeme pen rap dunlo lasi lapusona CM ke bang jilang ahut setame kedo kenang sot Athe kedam tang sedami penangan Karbi ang Autonomous Council CM nang kemantang do ulu bonta kai kiamat loke Charlie aklim somar atuma phan RD kipidun CM kithek longa bangki non kikhi bom Karbi ang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang anchot lang lasila puson kerap thek apot nilitum Assam University Difu Campus Students Union ahin pen Karbi ang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan Ninga klong pen kachuro pajorpon lupasi perangkia thingnu ning jepon. Non hejong a convocation at the Assam University Silchar convocation along ilitum Karbi long pen ilitum bang surini sose estudianatum ilitum participate lo aso participate along ilitum ACM Dr. Tuliram Ronghang alang litum estudianatum aphan paprang ando se paprang ji aphan ilitum pan kerap nang lodun asila so kerap ilitum bang suri ni sose inut asudan pen ilitum pan suri ni nang lodun asila so suri hini nang lodun bang ilitum 40 lakh sose atangka ilitum pan asudan pan nang kerap nang ipajir dun mate ilitum asudan pan nang aching kontek ACM la bang ilitum AUDCSU do nang lang la pen ilitum estudian ahin mate bang suri ni estudian ahin pen ilitum kado kawe ilitum dak chetong lap tekta setame alang litum ahirjume lapen dilitum dak Assam University Student Union abitung pen dilitum alang liphan asuri suri kachoro pajero lapen ansose alang li aprang setame dilitum isuna phan nang kerapun bomji mate nang chelang dun bomji mate athema dilitum karbing long ansose paching thor nang lang pulate dilitum student atum phan kacharap kenang sot asila so kacharap along alang di kai keta dower lapen ilitum estudian long puchot kali keso kyun elong stami alang litum kacharap dum do mate kapre ke hin bustami alang di kacharap do asi asu thot sin ilitum estudian ban stami ando se RD nang pidun thunang lang lapen ando se ilitum mana charap thunang lang chen ilitum ando se karbing long phani ilitum ingthur pon thekpo lapen japon thekpo News report Karbing Long Live